CYO kan rak thawk kum kum thong hnih le kum khat lio ka rak chimmi tlawmte palte ka vun na nawl lai. Chin miphun hna nih Chin miphun hna nih Kawlram he independence ka 1948 ah kan lak ti. 1948 in democracy movement kan rak thawk CNF kan rak dirh kum 1988 tiang ah khan Kawlram acozah nih ramdang ah scholarship in fimnak kawl ding ah an thlahmi hi minung pakul an tling lo. Pakul an tling lo. America, Europe, khuza ram kip ah kumpi kum 40 chungah minung pakul lawng caan rak cong kho. Atu zan ah president nan um. Hi vialte hi kan ceunak si. Hi vialte hi kan thluachuahnak si. Zei ruangah kei hi Zophei in rami ka si. Zophei kan pale nih zeitin dan rak ti tawn. Zophei ram chung in University a rak kai hmasa bikmi cu Khubung in Liankung le Hriphi in Hoisang an si. Liankung le Hoisang, Dr. Hoisang kan timi le Sayaci Liankung kan timi kan si cu mu. Liankung le Hoisang university an kai cang i kan ram a ceu cang lai an ti. Cu bantuk cun nannih vialte thong in kan ram ceu cang lai.